Le agaga fiafia ou te faatalofa atu ai i lenei foi amataga o le vaiaso, e le isi foi lenei faaopoopoga o tala fou mai Samoa i mea o lo o tutupu ai. Ua taualuga le vaiaso faatauaina o le gagana Samoa ma lau aganuu a le Matagaluega o Aoga ma Aganuu i le tauvaga kolisi maualuluga mai le motu tele i Salafai ma le motu i Upolu i Māuluulu o pese faaleaganuu faapea foi ma le saasaaga le taupou ma le manaia mai kolisi taitasi. E fā vaega na vaevae i ai le tauvaga, o le vaega muamua o le Māuluulu, pese faaleaganuu ma le taualuga, na tauva ai le Kolisi o Uesele ma le Kolisi o Leififi, ma na maua lea e le Kolisi o Leififi. O faailoga ona o latou maua. Ia, e maua le ipu ma le pepa talauoloa mai le SAB e 250, e $100 ia le pepa talauoloa mai ia Eveni, maua le latou tusi faatonu upu ma le $500 le tupe, a tuufaatasi e $2,000. O le vaega lua o le tauvaga na faaautuina o le faatauaina lea o tu ma agaifanua, na tauva ai le Kolisi o Nuuausala ma le Kolisi mai Faleata. Na tulaga muamua ai le Kolisi o Nuuausala. Loga o le tulaga muamua, ia, e maua ia le ipu faapea ma le pepa talauoloa e $250 mai le SAB, $100 le pepa talauoloa mai ia Eveni, maua la outou tusi faatonu upu, ia ma le $500. O le tuufaatasiga e $2,000 le aofai. O le vaega tolu o le tauvaga ua faautuina le faatauaina lea o le gagana, na tauva ai le Kolisi mai Avele ma Teine o le Papauta. Ma na maua e le Kolisi o Teine o le Papauta le tulaga muamua. O le tulaga muamua i le faatauaina o le gagana, maua le ipu, ia ma le pepa talauoloa e 250, $100 le pepa talauoloa ia Eveni, maua la outou tusi faatonu upu, ia ma le tupe e $500. Ma le vaega faaiu o le tauvaga ua faaautuina, faatauaina lea o matafaioi a tama ma teine Samoa, na tauva ai le Kolisi mai Vaimauga ma le Kolisi o Palalaua. Na sola le Kolisi mai Palalaua ma le manumalo, tulaga lua i ai le Kolisi o Vaimauga. Tulaga muamua e maua le ipu, faatasi ma le pepa talauoloa e 250 mai le SAB, $100 le pepa talauoloa ia Eveni, ia faatasi ma le tusi faatonu upu ma le $500. Ae o le faailoga faapitoa na saunia ai se talitā e faapitoa mo se kolisi e amio pulea, na toe maua foi e le Kolisi o Teine o le Papauta. Ua faailoa e le Afioga i le Komesina o le Matagaluega o Leoleo Auapaau Logoitino Filipo, e ono i ai nisi o le a molia na o latou tusia le tusi lea o lo o tuuaina ai le Tamaitai Palemia e faapea o lo o i ai lona sootaga i le fasiotia lea o le tamaitai fomai ia Caroline Cabot. O le tusi o lo o saini ai le tamaitai ia Lisa Schmidt, ma o lo o kopi ai le Minisita o le Matagaluega o Leoleo faatasi ai ma le Komesina o Leoleo. O le faaautuina o lea tusi, o le nanā lea o faamaoniga o le fasiotia o lea tinā, ona o se faatonuga mai le Tamaitai Palemia. O le tusi o lo o taua ai se faatalanoaga i le telefoni a le Tamaitai Palemia ma se tasi o tinā lea o lo o taofia i lalo o le vaavaaiga a leoleo i le suesuega o lea mataupu, Papalii Siafekau, o tulaga tau puipuiga, faatasi ai ma ni mea faitino faatekinolosi e faapea o lo o i ai i totonu nisi o faamaumauga. Ae ua faailoa e Auapaau, ua maea ona faia fesootaiga ma le faletalimalo lea o lo o taua i le tusi, e faapea na faia ai le feiloaiga a le o lo o saini le tusi ma le Afioga i le Tamaitai Palemia i aso ma taimi ia o lo o tusia i le tusi. Ua maea foi ona suesue le tamaitai lea taua i le tusi, na agai i ai Siafikel ina ua maea ona faatino le soligatulafono, ma o ia foi lea na ripotia le mataupu i le Ofisa o Leoleo. Taua foi e Auapaau, ua maea foi ona faia suesuega i fale telefoni sa faatino ai fesootaiga o lo o taua i le tusi ma aoina mai ai faamaumauga. Ma ua saunoa manino Auapaau, o tuuaiga uma nei, e le o i ai ma se mea o na faamaonia. Ma ua maea foi ona talosaga le Komesina o le Matagaluega o Leoleo i le Loia Sili ina ia faia se fesootaiga ma le Loia Sili a le Malo o Niu Sila e faia ai se moliaga e faasaga i se tasi o polokalame na o latou faasalalauina tuuaiga nei e faasaga i le Tamaitai Palemia. Faailoa e Auapaau o le vaiaso nei o le a faamaea uma ai suesuega nei ma faia ai loa ma moliaga. Ua faailoa foi e le Komesina o Leoleo, e le sao tuuaiga ia o lo o faasaga nei ia i laua ma le Minisita o le Soifua Maloloina e faapea ia vave faaliu efuefu loa le tino maliu o le tinā na aafia e aunoa ma se faatanaga mai le aiga. O le molimau a Auapaau, na malaga mai le tuagana o Cabot ma latou feiloai ina ua maea lea o le taotoga faapitoa ma talosaga ai e faaliu efuefu lona tuafafine ona toe foi ai lea ma ave i lona aiga. O lo o taofia lava le tinā ia Papalii Sia Fekau i le vaaiga a leoleo a o faasolo lana mataupu i luma o le faamasinoga. Ua saunoa manino le sa avea ma Minisita o le Matagaluega o Tinā ma Tamaitai, sa avea foi ma Minisita o le Tupe, le Afioga a Mulipola Anarosa Ale Molioo, e na te le i sainia se feagaiga i lana malaga lea o lo o taua e le Afioga i le Tamaitai Palemia na agai i Hong Kong i lalo o feutagaiga masani o fefaatauaiga faava-o-Malo. Ia, faaauau atu ma lau malaga i le matou feiloaiga lea ma le vaega a le, a le a foi le matou delegation lea e malaga atu ai foi ia le le Kovana a le Central Bank, ia o le CEO a le MOF, atonu toatele lava le matou vaega. Ia o le mea la lena na faatinoina. Ae pei ua ou matau atu i le Afioga i le Tamaitai Palemia, ia pei ua agai e attack mai au i le tulaga lea. Atonu o lea foi sa outou faafofoga foi, o le mataupu nei ua toso faapautoloaloi i luga o le Palemene. Ia lea foi sa outou faafofoga ai, sa fesili lava se tasi o sui usufono o le Maota, ia o lea na faasalavei le Afioga i le Tamaitai Palemia, tuuina mai ia aiaiga ia, faamaumauga ia, pe na saini e le Minisita lea e te taua ia se feagaiga. Ia e tau atu ma le manino, e leai se mea sa ou sainiga. Na tuuina atu e le Afioga a Mulipola se lui i le au tusitala i le feiloaiga e fesiligia ai le Afioga i le Tamaitai Palemia e tuuina mai ni faamaumauga po o ni faamaoniaga na ia saini se feagaiga lea o lo o ia taua. Ua faamaonia mai se pepa o faamatalaga mai i le malosiaga tau eletise, le EPC, ina ia onosaia e le atunuu le tulaga o lo o i ai le pe soo le eletise i le taimi nei, e fai si umi ona motusia faapea i le faasoasoaina o le eletise i vaega eseese o le atunuu. O tulaga faaletonu lea o lo o i ai pei ona taua e se tasi o paaga faamoemoeina a talafou mai le vaega o lo o gafa ma afi tetele a le faalapotopotoga. E le o ausia e le malosiaga o afi lea o lo o i ai i le taimi lenei e pue mai ai le eletise, le maualuga o le uila lea o lo o moomia i le atunuu atoa. Ma o le fuafuaga ina ia aumaia nisi afi e taumafai e faaolaina ai le atunuu, ae toe faaleleia afi tuai ia o lo o moomia tele, e pei o Tanugamanono, o Fiaga ma Fuluasou. O tala fou ia mai Samoa, manuia tele lenei aso lo tatou atunuu. Faasoifua ia.